apa? Hepatitis B. Nggak ke dokter? Boro-boro ke dokter, Bang. Paling bisanya juga ke puskesmas. Ya bagus dong ke puskesmas. Asal rajin berobatnya. Atau kasih aja obat tradisional, makan remis, ame minum temulawak. Kalau dia rajin, insya Allah cepet baik. Bener nih, Bang. Ya bener dong, masa saya ngebohong. Tempo hari temen saya namanya, kalau nggak salah si Iwan. Aduh, aduh, kuping sini. Yan, kurang ajar. Kagak copot kuping. Udah, Yan. Yan, kurang ajar nih anak nih. Aduh, orang aja. Hah? Kenapa sih, kenapa sih? Kenapa sih? Nah, udah jangan ikut campur. Ini urusan gua. Saya bukan mau ikut campur. Kenapa Sidik sampai dijibir begitu? Pokoknya gua nggak ada urusan sama lu. Ngerti nggak lo? Hah? Lu mau jadi pahlawan di sini? Lihat nih, jidat anak gua nih. Saya bedar ya begini. Hah? Diapain Sidik sih? Diapain? Sidik nggak sengaja lagi main kadang kena kayunya. Mentang-mentang dulu maknya bekas pacar lo, lu ngebelain dia. Pingin dapet taleman lo dari maknya. Ah, jangan ngomong begitu Bang Jabrik. Ini kan soal anak-anak, jangan ditua-tuain. Dia beklai sebentar lagi gua aja baik. Tapi kalau orang tua bisa berabe. Ah, jangan banyak omong. Lu mau nantangin gue lo? Hah? Siapa yang mau nantang Bang Jabrik? Saya juga takut. Masa ame tetangga mesti beklai sih, nggak boleh dong. Ah, diam lo. Kurang ajar ya, ikut campur aja lo. Sabar dong Bang Jabrik. Jangan ikutin hawa nafsu. Oh, kurang ajar lo, hah? Maaf. Ajar lo ya. Terlanjur. Aduh, Pak. Tuh, saya ketelepasan deh, Bang Jabrik sih. Punya mainan juga lo ya rupanya gue. Wah, Bang Mamat jago loh. Bukannya jago, kebeneran. Beh, kok kalah sih sama Bang Mamat? Jul, Babe bukannya kalah. Babe sengaja mau terbang ke sini, tahu nggak? Bang Mamat, ayo permisi pulang dulu ya. Iya deh, hati-hati di jalan ya. Iya, Bang. Ayo, Dik. Iya deh. Nggak apa-apa. Enggak. Bang Mamat diem-diem pinter main silat. Ajarin Sidik dong. Buat apa belajar silat? Ah. Buat olahraga dan jaga diri. Nggak usah. Ntar malah main jago-jagoan lagi. Enggak Bang, benar. Sidik nggak bakal main jago-jagoan. Bukan begitu. Zaman sekarang banyak anak-anak belajar silat. Belum pinter, belum apa, udah mentil sana, mentil sini. Sidik sih nggak begitu. Ajarin nih Bang. Hah, ajarin. Ya udah ntar kapan-kapan. Ngomong-ngomong, Sidik nggak besuk bapaknya ya? Enggak, Sidik nunggu rumah majang besuk. Nah, gini Dik ya. Ini jurus pertama nih. Hah? Tangan ke depan, mata juga pandangan ke depan, ini kaki bengkung begini ya. Ini kuda-kuda ya. Kudanya mana? Kudanya mana? Kuda ada di kebun binatang. Oh, kuda gimana? Ini namanya kuda-kuda ya. Ini kaki melengkung ini, terus mata pandangan ke depan, ya tangan ke depan gini ya. Mulai ya. Oh, begitu. Iya deh. Tapi inget Dik ya, belajar silat tapi juga mesti belajar ngaji, ngerti? Iya. Ayo, mulai ya. Bang Mamat, ini namanya jurus apa nih? Jurus klebat, ya. Balik. Maju lagi. Ya. Ya. Ya, balik. Tutup. Ah, begitu. Bang Mamat, Sidik pengen diajarin jurus ngilang dong. Habis Sidik mukul, terus ngilang. Bisa aja, tapi jangan di sini. Ntar di rumah aja. Kok di rumah? Di sini aja. Di sini kan lega. Di sini emang lega, tapi nggak memenuhi syarat. Ya, di rumah ada pintunya. Kok mesti cari yang ada pintunya? Maksudnya pergi mana sih? Kan katanya Sidik mau belajar silat yang ngilang begitu. Ya, kalau di rumah kan banyak pintu. Begitu Sidik mukul, tat, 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 ngumpet dari pintu, hilang. Ah, kalau begitu sih Sidik juga bisa. Bang Mamat cipoa nih, bohong. Bukannya bohong, bukan cipoa. Ntar aja belajar yang lain, belakangan ini dulu jurus pertama. Kalau jurus pertamanya beres, kesananya beres, ya. Ayo, mulai. Balik. Maju lagi. Balik. Tutup. Ah. Enak gak? Wah, Bang Mamat ternyata guru silat juga ya. Bukan guru silat. Ya bekas-bekasnya dulu masih ada deh gitu. Nah, ajarin saya dong Bang. Ngajarin ngapain lu belajar silat? Wah, buat berantem. Kali aja ada yang ganggu, saya silatin. Tuh. Kalau misalnya, kalau perlu kita lawan preman. Ya. Ini belum apa-apa belajar silat maksud lu udah lain aja. Mau berantem lah apa segala. Enggak, jangan begitu, nggak mau ya. Habisnya gimana dong Bang? Belajar silat tuh buat olahraga dan jaga diri. Kecuali kepepet, boleh aja. Oh, jadi nggak boleh buat sok-sokan Bang? Jangan. Jadi saya buat jaga diri deh Bang. Lo janji? Ah. Belajar silat tapi sebelumnya lo ngaji dong nanti ya. Iya Bang. Ah iya deh, sini. Berdiri. Ikutin Sidik ya. Ah. Ya, bareng deh sama gua dah. Nih kaki begini ya. Ya. Melengkung ke depan. Ya, ya. Awas lo salah kuda-kudanya. Ya. Ya, mulai ya. Ya. Sekali lagi. Balik. Maju lu. Balik. Tutup. Wah, hebat juga nih Bang. Seger saya jadinya. Sehat. Ini jurus jalan pertama nih ya. Lo jalan dah. Mana? Ya. Nah. Aduh. Kuda-kuda lu salah. Bangun. Abang kejam dah. Bukannya kejam lu, sampai kapan bisa? Kalau nggak pakai jatuh-jatuh segala. Iya, tapi ini kan pinggang saya bisa patah nih. Ya, jamak aja deh. Jalan lagi. Iya. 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 Balik. Balik. Iya. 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 Ya, tangan depan, kiri ke depan. Balik. Iya. Nggak kena Bang. Iya, emang pinter lu, udah mulai jeli namanya ya. Maksudnya belum apa-apa. Kalau misalnya ketendang lagi, saya jatuh lagi. Nah, makanya. Lu udah jeli, jalan. Ya, terus. Nah, bagus. Aduh. Abang sih yang bener. Mencolongan. Emang gua maling? Jamak jatuh begitu, lu mau pinter nggak? Belum gue injak lu. Jangan, Bang. Deh. Sekarang sama Sidik ya. Lu latihan. Gua mau sholat dulu. Iya. Ya. Hati-hati lo belajarnya. Yang benar kaki. Ya, Bang. Kuda-kuda yang benar. Ya. Terus. Mun. Apanya? Gue dengar-dengar katanya lakinya si Patime kecelakaan. Apa bener tuh? Benernya, sekarang di rumah sakit. Katanya sih sampai sekarang belum sadar. Ya ampun, belum sadar? Kesian banget si Patime ya. Kasian kenapa, Nyak? Lu mau tahu? Dulu tuh si Patime tuh kudunya jadi bininya si Mamat. Tapi emang dasar belum jodoh kali gua rasa ya. Masa ujung-ujungannya jatuhnya sama si Manap? Yang betulnya, emang gara-gara apa sih, Nyak? Gare-garenya begini. Dulu tuh kan ceritanya orang tuanya si Mama tuh datang ngelamar ke rumahnya si Patime. Tapi gua rasa tuh orang tuanya si Patime tersinggung tuh. Tersinggung bagaimana, Nyak? Ya bagaimana kagak mau tersinggung? Coba aja lu pikirin ya. Orang tuanya si siapa itu namanya tadi gue lupa. Patime. Orang tuanya si Patime. Ya Allah, itu nanyanya yang boten-boten aja, macem-macem yang ditanya. Lu mau tahu apa yang ditanya? Nanya apa, Nyak? Ya ampun, Mun. Dia nanya begini, Mun. Katanya emangnya si Mamat jebolan dari mana itu sekolahannya? Gitu. Terus lagi katanya kalau misalnya nanti mau ngelamar, bawa-bawaannya apa tuh? Kata gitu. Terus lagi kalau misalin nanti jadi nih katanya kita ngawinin, saya mintanya dikeriainnya, dipestainnya katanya di hotel bintang berapa tuh? Kalau nggak salah bintang 16 apa gitu. Iya, Nyak. Iya pokoknya secara halus nih ya, dia nolak deh gitu. Tuh kan kalau begitu namanya nyakitin, bener nggak, Mun? Betul, Nyak. Kasihan ya Bang Mamat. Ntar, Nyak, kalau Ain dilamar orang, Nyak kayak gitu nggak? Kayak emaknya si Patime tuh. Ya kagak dong, Mun. Lu lagi. Kalau Nyak sih, lu suka, dia suka. Lu demen, dia demen. Beres urusannya. Cuman nih kalau misalnya boleh saran, ya gak? Namanya orang tua kan wajar ya kalau kasih saran ya. Saran Nyak sih, kalau cari calon laki itu yang udah kerja. Supaya hidup lu kagak belangsak banget begitu. Syukur-syukur sih kalau bisa berangkatin Nyak naik haji gitu. Doain aja lah, Nyak. Mudah-mudahan sih ayah dapet laki ustad. Oh, kalau soal ngedoain sih jangan khawatir sama Nyak. Setiap saat Nyak doain buat anak, ya. Ini mah kasih ya. Assalamualaikum. Salam. Mun, ada kuaci, Mun? Ada. Beli kuaci buat siapa, Bang? Buat saya. Nggak beli yang lain lagi? Ah, enggak ah. Enakan kuaci, dimakannya lamaan lagi. Tos. Lu mau minum apa? Minum teh, Pok. Teh manis, teh coklat, apa teh susu? Kepengennya sih teh coklat campur susu. Tapi teh pahit aja deh ah. Ya ampun, Cos. Lu jadi manusia pelit amat sih. Emang lu kate tuh yang namanya duit dibawa mati ya, Pe? Kagak sih, Pok. Ayo kumpulin, Pok, duitnya. Bakal apaan? Ya, Pok, yang nggak tahu aja. Paling bakal kawin, iya. Kalau ada yang mau, Pok. Aku masuk dulu, aku gerak deketin lu. Bokeh. Ini Bang Moncos, kuacinya. Makasih, Mun, ya. Ih, genit, ih, Bang Moncos. Mumun. Cos! Moncos! Gonggo datang. Cos? Ngapain lu kemari? Lah kamu ngapain? Mau ngaku mau beli korek kuping? Kalau mau korek kuping, pakai bulu ayam. Sana pulang lo. Tadi marahin babe lagi. Apalagi Bang Mama tahu lo. Bisa berabe lagi. Kamu aja yang pulang. Aku kan juga butuh ngaso. Sebentar, gue mau ngobrol dulu sama Mumun. Aku juga. Ikut-ikutan aja lo ah. Biarin toh, Cos. Cos. Nih, teh pahitnya. Masya Allah. Lu ngapain lu pagi-pagi udah berduaan di sini, ha? Mau beli, cari. Beli, cari apa? Cari beli, Bu. Iya, ilah si Polo ngomong belibet begitu udah kayak kaset kusut. Cari beli, cari beli. Mau beli apa? Beli korek kuping, Bu. Masya Allah. Heh, di sini nggak jual korek kuping. Ada juga makanan kecil. Kalau mau cari korek kuping, no, di sono no. Kemana si Polo sama si Moncos ya? Di kios kembang nggak ada. Di kandang kambing nggak ada. Jangan-jangan dia di sana nih. Iya. Nih, Mas Polo. Makasih ya, Mun. Iya. Mun, Mun pintar masak ya? Iya, Bang. Namanya juga perempuan. Kudu pinter masak dong. Kalau enggak, nanti lakinya jajan di luar lagi. Bener, Mun. Mun. Iya, Mas Polo. Ngomong-ngomong, Mas Polo paling seneng kalau ada istri pinter masak. Ah, Mas Polo bisa aja. Gombal Mas Polo ah. Di dalam kok gombal. Malu, rayuan lu nggak masuk. Mun, ngomong-ngomong, kok nggak pernah ada yang ngapelin? Jadi, Abang, bagaimana mau diapelin sih? Punya pacar juga belum. Mun, Mas Polo belum punya pacar. Bohong, Mun. Polo pacarnya sabrak-abrak di Jawa. Kalau Bang Mancos belum punya, Mun. Fitnah, Mun. Sumpah toh, Mun. Mas Polo belum punya pacar kok. Alah, lu ngaku aja lo. Pakai nggak ngaku lo, pura-pura nggak punya pacar. Ya kalau nggak punya pacar, mosok suruh bilang punya pacar. Ya, Mun. Mun, mendingan sama Bang Moncos, Mun. Bang Moncos celengannya udah banyak. Ntar Mumun, abang beliin rumah. Jangan ngomong Polo. Moncos, Polo. Ngapain berduaan lu pagi-pagi udah nongkrong di warung si Mumun? Ngapain? Nganu, Be. Nganu. Moncos. Kagak, Be. Lagi istirahat, Be. Pinter lu pada ngejawab. Cepat pada pulang. Lo, lu gue bayarin nih. Mumun. Makasih, Bang. Ya sih itu apa? Hepatitis B. Nggak ke dokter? Boro-boro ke dokter, Bang. Paling bisanya juga ke puskesmas. Ya bagus dong ke puskesmas. Asal rajin berobatnya. Atau kasih aja obat tradisional, makan remis, ame minum temulawak. Kalau dia rajin, insya Allah cepet baik. Bener nih, Bang? Ya bener dong, masa yang ngebohong. Tempo hari temen saya namanya, kalau nggak salah si Iwan. Dia tuh sakit kuning, matanya kuning, giginya kuning, semuanya serba kuning. Tapi berhubung dia rajin berobat, dia minum temulawak sama remis, cepet baik. Itu sih sakit kuning, Bang. Guru ayah kan sakit hepatitis B. Iya, hepatitis B itu namanya sekarang. Dulu sih sakit kuning. Emang zaman sekarang nih penyakit ganti-ganti nama. Kalau nggak salah, sekarang ada yang namanya penyakit gonorhu. Dulu sih namanya pehong. Pehong? Apa tuh, Bang, pehong? Ya aja kagak ngerti pehong. Pehong tuh kalau kena penyakit pehong, orang jalannya begini. Ngobrolnya di sini. Yuk. Ini kebiasaan nih. Pulang sekolah bukannya masuk dulu. Bukan gitunya. Soalnya ada yang serius lagi diobrolin. Kagak boleh kedengeran siapa-siapa. Secret. Gitu. Apa tuh? Mengkeret. Ya si kuno. Bukannya mengkeret. Secret. Rahasia. Oh, begitu. Nih, apa yang dirahasiain namanya? Mau tahu aja. Ada aja. Yuk, Titin duduk dulu ya. Iya. Titin, jangan buru-buru pulang dulu ya. Nyak punya makanan khas Betawi. Perlu dilestarikan tuh. Nggak usah repot-repot deh, Nyak. Sebentar aja. Mah, bilang sama Nyak lu deh, nggak usah repot-repot. Nyak gue sih biasa begitu, dia demen udah nggak apa-apa. Ya kan gue udah sering kesini. Udah deh, lihat aja dia mau ngasih apaan buat lu. Nyak gue emang hobi bikin makanan. Nah, nih, makan enak deh. Iya, Nyak. Ini namanya makanan apa, Nyak? Namanya ali begente, dibikin dari kerak, ya, disiram pakai gula. Enak deh, cobain. Iya, ali Begente. Begente. Bagus ya namanya, tapi lucu. Jangan lupa, namanya Alie Begente, bukan Halimah Begete. Udah deh, Mat. Lu kagak usah ngebohongin Nyak. Nyak tahu apa yang lu pikirin. Lu suruh kawin aja susah amat sih. Siapa sih yang tungguin? Apa lu ngarepin si Manap mati? Mat, dengerin. Kalau lu masih ngarepin si Patime, sama juga lu ngarepin bintang di langit. Mana mungkin? Dipilihin yang ini ogah, yang itu ogah. Apa yang lu mau? Bon, semua udah, Bon. Mana meninggal? Hah? Mana meninggal? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mau dikubur di mana? Saya sendiri nggak tahu. Katanya di kampungnya. Wah, kalau gitu kita kasih tahu yang lain yuk. Ayo, kita kasih tahu yang lain. Ken, gue di ngomelin lagi minyak gue. Biasa, gue disuruh kawin nggak mau. Gue kalau nggak inget lo, Ken, gue udah kabur kemana kek. Masa gue dibilang masih ngarepin si Fatimah. Kalau gue pikir-pikir sih, iya juga kali. Tapi gue malu sama bayangan sendiri. Fatimah kan udah punya laki, punya anak. Gua kata juga apa ya? Gara-gara sering diomelin, si Mama rada-rada sarap. Nur, lu kelewatan bener sih sama anak. Emangnya kenapa? Gara-gara lu ngomelin terus, si Mamat jadi senewen, no. No, lu lihat, no. Dia lagi ajak ngomong si Beken. Ya Allah, kenapa begitu tuh anak? Ayo lu lihat sini sana. Ayo cepetan. Gimana tuh? Ya Allah, si Mamat kok jadi begini? Maafin ya. Apa? Bagaimana dong? Si Mamat jadi begitu. Makanya, lu juga sih yang salah ngomelin dia terus. Akhirnya dia jadi stres berat. Bang, apa kita bawa aja dia ke dukunnya? Jangan, bawa dia ke psikiater, dokter jiwa. Wah, kalau jiwa seni memang begitu ya, Jos. Iya. Biar udah tua masih menyanyi. Buktinya Babe masih bisa nyanyi gambang. Apa lo? Ikut-ikutan aja pada. Lu tahu nggak apa yang lagi kita omongin? Loh, nganu ngomong apa toh, Bu? No, lu lihat sendiri di kandang. Hah? Wah, Bang Mamat edan tenan iki. Turu kok karo si Beken toh? Wah, dia gila bener loh. Kalau begini kita mesti hati-hati. Kita nggak boleh lengah. Kalau dia ngamuk, kita bisa dibacok loh. Dibacok? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pada? Iya, duduk. Wah, lu gini hari baru nongol lu. Setan bener, udah lama lu gua tunggu-tunggu. Iya, Pak. Baru ini ada waktu. Si Manap mana tuh? Hah? Ondel-ondel sama gambang gua tuh kapan nggak dipulang-pulangin? Hah? Ya, makanya itu, Pak. Saya berdua datang kemari mau ngasih kabar. Kabar apa? Lu mau tambahin itu uang sewa gambang sama ondel-ondel gue? Hah? Bukan begitu maksudnya, Pak. Saya datang kemari mau ngasih kabar kalau si Manap meninggal dunia akibat kecelakaan. Meninggal? Iya, betul meninggal. Yang bener lu ngomong. Bener, Pak. Masa saya bohong? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pendek bener umurnya tuh orang. Aduh. Jadi gambang sama ondel-ondel gue siapa yang tanggung jawab nih? Ya kalau soal gambang sama ondel-ondel terserah nanti deh, Pak. Siapa yang tanggung jawab? Saya berdua datang kemari kan cuma mau ngasih kabar kalau si Manap meninggal dunia. Betul nggak, Bun? Iya. Mau ikut ngelawat nggak? Mau sih mau. Cuman aduh, gue lagi banyak urusan nih. Jadi gambang sama ondel-ondel gue sekarang di mana nih? Ya kalau soal gambang ondel-ondel jangan ke Beter, ya Bun ya? Iya, itu di rumah Mamat Bandar Kembang. Nah, saya berdua mau ngurusin sekalian ngasih kabar kalau Manap meninggal. Bapak ikut nggak? Wah, kagak bisa gue. Gue repot banget. Ntar. Lim! Iya, Sini lu, botak. Iya, Bang. Ada apa? Sini, Lim. Hah? Nanti lu ikut dia berdua nih, ya. Lu urus tuh gambang sama ondel-ondel gue, ya. Bagaimana caranya gua nggak tahu deh. Pokoknya lu bawa kemari utuh, ya. Iya deh. Sekarang saya jalan, Pak, ya. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kerjaan lagi yang atuh belum rapi. Kerjaan lah. Oh, nggak tua aja lo, gua hajar lo ntar. Waduh, kok jadi runyam begini urusannya nih? Babe apa-apaan sih gerenteng begini? Emangnya ya gila? Lu bukannya gile, tapi kurang waras. Lu tahu kagak? Nih, pegangin tangannya. Babe, apa-apaan sih lepasin dong? Ini lagi nih. Piye toh? Nggak gila kok nendang. Lu tenang aja. Lu mau sembuh kagak? Biar gua usir setan-setan dari tubuh lu. Tenang, gua bacain dulu. Apa-apaan sih nih? Setan kambing. Aduh. Setan wedus. Apa-apaan sih? Setan kuning. Setan burik. Maburono de orang mabur tak sembur. Rasain lo. Wah, ini permen karet nih. Kena setan cinta nih. Doyannya yang lengket-lengket supaya cintanya nempel. Aduh, Pak Dukun, maafin ya kelakuan anak saya. Ah, nggak apa-apa. Cuman di rumah dikurung selama 7 hari, 7 malam, 7 jam, 7 detik. 7 keliling. Emangnya gue gila apa? Ayo, Mat. Lu jangan ngelawan, ntar tambah sakit. Maafin nih Pak Dukun ya. Oh, nggak apa-apa, biasa. Cuman nanti dirantai supaya jangan ngamuk ke orang kampung. Ntar habis orang kampung, lulu juga yang malu. Ngerti nggak? Iya, ngerti. Ada-ada aja beginian. Nah, gue teriak nih. Beken, beken. Nah, sekarang lo jangan belagu lo ya. Kalau belagu, lo bakal gue potong, tau nggak? Gue potong. Jos! Ojo toh! Kasihan beken. Nanti kalau ketahuan Bang Mamat, dimarahi kowe. Awas lo, kalau ngadu sama Bang Mamat lo. Yo ngadu toh. Udah diam lo. Yo ngadu. Piaraan majikan kan sama juga piaraan kita, meski kita jaga. Sok lo. Kita kan sama-sama karyawan. Kita mesti bersatu. Bersatu kalau buat ngerusak ya moh. Udah senang lo, urusin dagangan kembang. Dikandani. Ya udah, aku ngurusin kembang, kamu ngurusin kotoran beken. Aduh. Ini sih karena dia juga nih. Lu masih denger kata ya. Lu jangan coba-coba ke mana. Jangan keluar. Emangnya kenapa? Ayah sehat. Gua tahu. Tapi lu perlu istirahat. Awas, jangan keluar. Ah, nah orang lu pada gila. Gua nggak apa-apa dirantai begini. Ah, Babe musrik. Percaya sama segala beginian. Udah, Nur. Si Mamat gua suruh tidur, kamarnya gua kunci, tangannya gua rantai. Ya Allah, Abang, kenapa pakai dirantai? Kasihan kan, Bang? Iya sih. Tapi nanti kalau dia bikin geger orang kampung, kita kan yang malu. Kalau dia keterusan bagaimana, Bang? Kita bawa ke dokter saraf. Hah? Dokter saraf? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Be. Kenapa sih, Nyak? Tegang bener kelihatannya. Tuh lihat abang lu tuh di kamarnya sono. Ada apa sih? Nyak, abang kok dirantai, Nyak? Emangnya kenapa? Abang lo. Kenapa, Be? Sarap. Hah? Babe bilang sarap. Nggak mungkin. Orang abang sehat-sehat begitu. Lu tahu apa sih? Jangan deket-deket dia. Bisa bahaya. Babe, jangan remehin pendapat anak dong. Masa Bang Mamat stres aja pakai dipasung? Ntar kalau orang sekampung tahu, yang malu siapa? Yang malu kan kita juga. Udah deh, Nyak, kalau emang abang sakit, mendingan kita bawa ke dokter biar diperiksa sekalian. Gue tahu. Ini disuruh sama dukun supaya si Mamat jangan keluyuran. Coba kalau sampai dia keluar, bikin ribut kampung. Gimana? Babe sih, dukun. Percaya bener sih mah dukun. Diam deh lu ah. Jangan ngajarin orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Pak. Ada apa nih? Ini Pak, saya bertiga datang kemari mau ketemu Bang Mamat. Bang Mamatnya lagi sakit. Sebaiknya kita ngobrol di sana aja ya. Ayo Pak. Ayo. Ada apa nih? Begini Pak, saya disuruh ngurusin soal gambang sama ondel-ondel. Oh iya. Nah saya dengar katanya ada di sini. Ya emang ada di sini. Emangnya kenapa? Di situ mau pinjam? Mau pinjam? Saya mau ambil. Saya mau angkut itu barang-barang. Hah? Mau diambil, mau diangkut? Iya. Lu kalau ngomong enak aja. Tuh gambang udah dibeli sama si Mamat. Dibeli? Iya. Dibeli dari siapa? Dari si Manap, temennya si Mamat. Dia join berdua. Tuh, kalau nggak percaya tanya si Jambul. Iya. Waduh. Gambang itu disewa, bukannya dibeli. Bukannya dibeli. Wah, urusannya bisa runyam kalau begini nih. Si Mamat kena tipu deh. Misar, lu kan temennya. Iya, Pak. Gimana tuh sekarang si Manap? Dia mau urusin nggak soal gambang? Itu dia, Pak. Saya mau bilang apa? Takdir kan di tangan Tuhan, Pak. Manap meninggal. Alah, lu ngomong seenaknya aja lo. Yang bener kalau ngomong. Betul, Pak. Manap tuh meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bul. Meninggalnya kapan? Tadi pagi, Pak. Di mana? Di rumah sakit. Nah, sekarang kita ngelawat yuk. Ngelawat bagaimana, Pak? Kita bertiga aja dah tahu di mana dikuburnya. Katanya di kampung si Manap. Pokoknya kita ngelawat. Kita cari di mana kampungnya si Manap. Meh. Gimana ya? Abang kok jadi begitu? Tahu deh, Nyak. Babe juga sih. Terlaluan. Abang pakai dirantai segala. Emangnya dia gila? Abang kan sehat. Gimana ya? Nyak sih ngikutin aja apa kata babe lu. Lagian juga kan Pak Dukun bilang, si Mamat mesti di kamar aja, kagak boleh keluar-keluar rumah. Nyak masih percaya begituan. Ini kan zaman satelit, bukan zaman kuno lagi. Oh, omongan dukun dipercaya. Ya, namanya juga usaha. Biar si Mamat baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara kalian, saya atas nama keluarga Almarhum Manap banyak-banyak mengucapkan terima kasih yang telah saudara-saudara sudi mengantarkan jenazahnya ke liang kubur ini. Untuk itu, saudara-saudara sudilah memaafkan semua kesalahan-kesalahannya yang diperbuat oleh saudara saya Manap semasa hidupnya. Semoga Tuhan Yang Maha Esa menerima arwah almarhum saudara saya Manap ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan andai kata ada sangkut paut utang piutang, nanti bisa diselesaikan oleh keluarganya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sar, ada apa sih kamu? Si Manap udah meninggal. Soal sewa gambang, gue mesti tagih sama siapa? Kamu ribut aja, kan ada istrinya. Istrinya? Mana istrinya mana? Ya di rumahnya. Kok dia nggak ngikut ngubur? Apa dia nggak cinta sama lakinya? Wah, ya nih. Bukan begitu. Menurut sunnah Rasul dan kebiasaan orang Betawi, emang kalau orang perempuan nggak boleh ngikut ke kubur. Iya deh, saya emang nggak ngerti soal gituan. Cuma bagaimana soal sewa gambang? Mesti tagih sama siapa? Alah, bisa diatur. Baru aja kita nguburin si Manap udah ngomong begituan. Kalau orang yang udah mati, kita jangan ceritain yang jelek-jeleknya. Tahu nggak? Tuh, dengerin dong kamu tuh. Payah nih orang satu nih. Matatan.